bersama-sama. Yang pertama ada stetoskop untuk mendengarkan nanti suara nafas. Yang kedua ada tisu untuk lap lendir-lendir yang ada di mulut pasien. Yang ketiga adalah perlak untuk alat. Ini hand sanitizer untuk cuci tangan. Ini spot untuk wadah dahak yang sudah dikasih disinfektan. Ini air hangat. Ini bengkok untuk tempat sampah. Ini alat tulis untuk pendokumentasian. Dan yang terakhir adalah sarung tangan. Alat-alat yang digunakan untuk melakukan tutorial batuk efektif. Selanjutnya adalah kita melakukan kontak langsung dengan pasien. Assalamualaikum hari ini adalah ada jadwal untuk pembelajaran batuk efektif. Batuk efektif itu adalah cara untuk mengeluarkan dahak yang ada di saluran pernapasan kita yang sangat susah dikeluarkan. Nah, karena si AA ini susah mengeluarkan dahak, jadi saya perawat elit hari ini akan mengajarkan AA untuk mengajarkan yang namanya batuk efektif. Bagaimana siap? Ya, baik. Sebelum melakukan itu saya akan mempersiapkan lingkungannya dulu ya. Posisinya mau seperti ini, mau miring atau duduk? Boleh. Ini enak? Kurang? Sudah enak kan? Nah, sekarang sudah siap Pak? Siap ya. Bentar, alat-alatnya saya akan ambil dulu. Udah siap ya? Nah, baik, sebelum melakukan tindakan pelaksanaan batuk efektif, jangan lupa cuci tangan 6 langkah.
Ada gelas. Coba lagi. Masih ada dahaknya. Coba. Tarik nafas. Tahan. Keluarkan lewat mulut. Udah keluar ya, minum dulu ya. Ini saya lakukan dulu aja ya. Baik, gimana rasanya? Enak? Enggak. Coba saya cobakan dulu ya. Lebih ringan ya? Baik, boleh saya tanya ulang bagaimana cara batuk efektif yang saya ajarkan tadi? Coba. Yang pertama kita meletakkan tangan ada lebih tengah. Yang kedua yaitu menarik nafas lewat hidung dan ditahan beberapa detik selama 4 detik, lalu keluarkan dengan batuk lebih keras. Bahwa ya, itu bisa dilakukan apapun kalau kita nggak bisa mengeluarkan nafas ya. Baik. Nanti kalau seperti itu kita lakukan batuk efektif ya. Sekarang udah enak kan? Nyaman? Ya. Jadi udah enak. Posisinya mau tetap seperti ini atau mau tidur kayak tadi? Nanti saya akan bersih lagi dengan air tindakan dengan namanya uap alat menu tujuannya untuk mengeluarkan dahak ya. Setelah kita melakukan tindakan, maka kita akan melakukan pendokumentasian dan beres-beres alat tentunya. Dan jangan lupa kita selalu mendokumentasikan apa yang telah kita lakukan dan apa yang kita hasilkan hari ini. Seperti ini. Nah, selanjutnya kita jangan lupa cuci tangan 6 langkah. Sebelum dan sesudah melakukan tindakan, maka kita harus cuci tangan biar kita tetap steril. Bebas. Sekian dan terima kasih tutorial yang saya bisa lakukan hari ini tentang batuk efektif. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.